Caan ṭha caan rem caan sunglawi an kan zuahtu kan Pathian a hmasa bik a min thiang thangṭhat um ko seh. Chirhchannak ca dingah cathiang pakhat te ka van rel ta lai. Rom ngan pathum, Rom ngan pathum, a hme pahran 12 te kha Cathiang nih a dingmi ahohmanh an um lo. Pathian a hngalmi ahohmanh an um lo. Pathian a kawlmi ahohmanh an um lo an kan ti. Cathiang hrim nih Pathian bia hrim nih a dingmi pakhat hmanh an um lo ti bak kha si ko. Amah Pathian a kawlmi zong pakhat hmanh an um lo ti bak kha si. Cucaah cun atu kan van cawn dingmi hi minung lei kam si loin Pathian thinlung i misual kan sinak kha tuzaan hi kan chimmi si lai. Minung le minung ahcun lung ai tongmi le a ṭha ko a fel ko ding ko ti khi a tampi ko lai natein Pathian thinlung ah zeitindah minung an kan hmuh? Pathian nih nan sual bak, nan palh bak tiah kan tinak zawn te kha tuzaan caan ah hin kan van chim lai i tim. Minung nih kan hrin ṭhan hlan zongah kan hrin ṭhan hnu zongah amah tel bak lo i kan um khawh lomi cu sual hi si. Sual hi si. Na pianthar ko zongah sual he khan ai ṭheng kho hrim lo. Sual he khan hi ti bak khin nifatin kan nunnak khan i ci buah bak in a nung pengmi kan si. Hrin ṭhan hnu zongah hrin ṭhan hlan zongah sual he ai zi pengmi kan si. Cucu zei ruang thla si kan ti si ahcun sualnak hi Evi Adam thi in ai hrawmmi kan si ve ruangah nangmah keimah thisen kan neih chung paoh hi cu sual he kan ṭhen kho lo ti kha a fiantermi te cu si. Cucu a donghnak a phi kan chuah te ding sana tein ka chim cia kan fianter sual ti ka ruah ruang khan mu. Minung tampi nih zeicahdah ka pianthar ko ṭung, thla ka cam ko ṭung, rawl kul ko ṭung, zian ka neih peng ne, ka sual peng ne tiah khuaruahhar ngai in kan um tawn. Kanmah kan Khrihfabu chung zongah Khrihfa upa pakhat nih a ka halmi cu Bawi Peng pa ka khuaruahhar tukmi cu a ka ti. Ka hrin ṭhannak kum hra hrawng si cang e a ti. Thla zong keimah si tawk tein ka cam peng ko nain sual thinlung ka neih pengmi ka khuaruah pakhar. Ka hrin ṭha lo hlah maw tin kai ruah a ti. Ka lehmi cu sual kan timi hi Evi Adam ai hrawmmi kan si caah cu kan hrawmnak te cu thi na kalmi ai hrawmmi kan si caah hin na thisen um chung paoh cu sual he na ṭhen kho la lo. Tiah ka hei chim le ai fian tuk ning kai lawm tuk a ti. Kai lawm tuk cucu ka hngalh balmi si lo cu teh. Kan hrin ṭhan in cu ka sual tiang ti kai ruah cu ti khi ei chim le ai hlawk ngai. Le cucaah nihin ni ah mihrin ṭhan kan si ko zongah mi zei bantuk minung kan si ko paoh ah thisen kan neih chung paoh cu kan nun chung paoh cu sual he kan ṭhen kho lo. Sual a ci kha kan chungah a tap peng ko ti kha hika cun a langhter ka duhmi cu a si. Le tin kan van chim kan van chim colh ko lai. Minung tampi atu ah bia in hal hna usih law na sual maw in ti hna usih law ka sual nan ti men la. Asinain zeitin khin dah na sual ning si tiah an hal hna ning law ka chuakmi zong nih hin maw ai kei cu ziar ka neih ruangah zu ka din ruangah sa ka ei ruangah kai khomh lo ruangah ti zong khi nan ti men ko la ti lai zong si ve. Asinain zu na din ruangah khan misual sual va si kaw hei si law asilo ahcun vei ah nai pumh lo ruang khin sual va si law asi ahcun teh nai pumh tikah teh sual lo ma na si ne hnga? Asi ah teh zu ka din lo tikah khin sual lo ma ka si ne hnga? Miding ma ka si ne hnga? Mifel ma ka si ne hnga ti khi hal awk um peng. Hi a biapi ngaimi si seh. Zum lo zong nih an hal sual hna seh, kan hal sual ve hna seh law, zei ruang dah misual na si tiah tette na khan khawh ti khi um sual seh law. Ah, kei cu ka hak a kau ruangah misual ka si, sual ka si. Cun ziar ka neih ruangah, mi kong ka ceih ruangah sual ka si tak kan ti men la. Asinain mah kha a hmaan thlu lo. Ziar na neih lo lio caan ah teh miding maw na si ve hnga? Asiah sual nang tuah lo lio ah mi kong ceih lo lio ah khin miding man na si ne hnga? Si fawn hlah. Le cucaah cun sual kan timi hi khoika ten dah ai thok, khoika ri te khan dah Pathian nih nangmah keimah thinlung ah misual kan ti timi te kha kan fian bak hau. Mi tampi nih hihi kan fian tawn pah lo ruangah zei comment sia sual kong zong cu kan van nolh ṭhan ko hna lai ti. Hitin van lan colh ko selaw Pathian thinlung chungah a khoika zawn tein dah khoika te khan dah misual kan si ti kha hika kan langhter lai i mu PowerPoint khi zoh pah ko ne ulaw minung sin i sual a luh ning ta khai ti ko khi minung kan sinah sual a luh ning ka ti i pakhatnak ah sual a luh ning hi Lucifer Satan nih minung kha kan de cawh i te ko sih te amah party sinak ding ai zuam i cucu ai zuamnak a hmanmi cu Pathian bia lawng te a hman. Pathian bia lawng te a hman. A lenglei bia hmang bak lo Lucifer zong nih hin maw a leng bia pakhat la lo. Pathian bia chung lila bak minung hi tluknak dingah Pathian thinlung ah sualnak ca dingah Lucifer Satan kan timi rul kan timi nih hin Pathian bia lila khan a lak. Cucaah cun dawh kan hrin ṭhan hnu zongah hin kan pian ṭhan hnu zongah hin Pathian bia lila an tlau fawi te cu. Pathian bia lila an tluk fawi te cu. Satan zong nih kan tluknak ah khin Pathian bia lila kha rak hman cang ve ruangah khin hrin ṭhan ko hnu zongah i lak sual i i theih sual i i ngeih sual ruangah voi tampi tluknak chuah tawnnak te kha rak si. Number pakhatnak ah Pathian bia chungah lunghrinnak ngei ding in an rak kan tuah hmasa. Kha Bible ka van ta hmenh la tuzan hi sermon ngai si lo in te teaching phun deuh sala he o ro ka thiam ko. Sualnak kong chim na tuyok tong cu tha va tha tuk fawn lo le mu a teaching phun deuh hna kan kal la le hi Bible tha tein ka van rel lai i te van ngai ta men u. Hi Pathian bia si. Pathian bia simi kha minung nih tikhi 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 kal ruang khan sual kan luhnak te rak si ruang te khan mu hi Pathian bia si. Genesis a ngan pahnih a hme pathum zawn te he Pathian bia kan rel ta hmenh la. Kha hi bia te he ṭha te ve ngai law hi hin a tang tla a tang khe kan van fiang kho thluahmah la. Genesis ngan pahnih a hme 16 khi Pathian bia si, Pathian nih timi si. Mipa cu thawh i ti hi mipa cu thawh i ti i Evi a tel rih lo hi mu mipa bak lawng chim hi. Mipa cu thawh i dum chung i ummi thingkung vialte hi an thei na ei dih ko hna lai. Sihmanhsehlaw a ṭha le ṭhalo hngalhnak pe khotu thingkung a tlai hi cu na ei lai lo. Cu thingthei cu na ei hrimhrim lai lo. Na ei ahcun na ei ni hrimhrim ah na thi lai, a ti. Cucu Pathian bak nih Adam amah te lawng lio khan a chimhmi bia a si. Hi lio ah bia tel rih lo mu. Cucu Pathian bia bak a si. Cu Pathian bia si komi cu a tang khan van zoh law te Pathian bia chungah lunghrinnak ngei ding na ti. Genesis ngan pathum pakhat zawn te kha Lucifer kan timi rul bia sa ve kha mu. Ka van tar hmenh ni lai. Bawipa Pathian nih a sermi saram hna lakah rul hi a zar bik. Rul nih cun minu kha thawh i ti kha minu a kal cang hi mu. Mipa chimmi bia ka minu a kal cang khi a thawh i dum chung i ummi thingthei hi a zeihmanh nan ei lai lo tiah Pathian nih an ti taktak hna maw tiah a hal ti hi aw taktak a thlak khi. Aw, Pathian nih ei hlah ti Adam a chimh ko mi kha macu a chimh kar le hi kar ah hin nu Evi ka sin um ve cang. Le Bible um na lo fiang ko mi cu pa Adam nih a chimh la ti kha fiang. Thing a lai fong mi kan ei la lo kan ti hi aw ti a chimh la ti fiang a fiang ngai ngai Bible um na lo ten maw. Kha tikah rul nih ai thawh ciammam le Pathian nih ei hlah u a ti ko mi hna kha an ti taktak hna maw? Taktak a thlak. A lunghring seh, an lunghring seh ti khan a awt. Pathian bia kha a ngerh ngam ve lo i Lucifer cu kan hngal bantukin vanmi rak si. Vanmi ai phorhlawt tuk ruang vawlei thlakmi pa rak si. Vawlei thlak hnu ah hin Satan tiah auhmi kha rak si. A ngangai kan ti cun hi vanmi pa Lucifer ta hin hell i sermi rak si. Minung kan ca hell ser a rak si lo. Amah nih Pathian kha a tangah a chiah ve ruangah ai phorhlawt tuk ruangah thlakmi pa rak si cu mu. Hell a ngangai kan ti cu minung ta sermi rak si lo. Khapa umnak ca sermi rak si. Le cu pa nih cun Pathian sinak a hngalh cang i Pathian kha a ṭih tuk. I amah duh paoh kha thil a ti ngam lo. Asinain amah a Pathian bia lila te khan a merh piak hna. Evi le Adam kha a van merh piak hna. Cu ahcun a lunghring seh a van ti le, a van ti le nu kha an ti taktak hna maw ta van ti. Hi a mak tuk cu minung kan sai kho hi nangmah keimah zong kan si ve ko la cu mu. Tahchunhnak ah hin Bawi Ṭha Peng nu nih khin Bawi Ṭha Peng khi na pa hi si taktak maw tiah voi tampi hal seh law Bawi Ṭha Peng Bawi Ṭha Peng ka fa si ko Bawi Ṭha Peng nih a pa kha si ko mi lo kha Bawi Ṭha Peng nih ka pa tiah a hngalh ko mi pi kha a nu nih hin na pa si tak ma ei tiah ti peng seh law Bawi Ṭha Peng a ruah ding cu ai hngal ko cu a mi ka pa fak si men la lo e a ruah ko la cu. Ka pa si ti a hngalh ko mi rumro kha a nu nih taktak ma ei taktak ma ei taktak ma ei tiah rian a lawi paoh hal seh law bawi ṭha a ruah a ruah ko ding mi cu minung kan saikhawl kan thluak kal dan reng ah khan mu a mi ka pa hi si men tak la lo e ti a ruah khawh cu ruah khawh ti kan so paoh nih mu kan kal dan a si. Cu tikah Lucifer nih nu kha taktak ma ei tiah a van ti peng tikah nu nih a ruah ve mi cu a mi hi Pathian nih hin ei hlah u kan ti tak men la lo dakaw tiah khua kha ping pi van ruah ve. Cu tikah cun takhan khua kha van ruah van ruah ve tikah hin Pathian bia chapnak kan ti cang khi pathum pahnih Genesis ka angan pathum a pahnih zawn te khi nu bia si kha nu bia ka van rel la mu thate ngai men u Pathian bia le nu bia kalnak zawn te kha nu nih cun a ti hi dum laifang i ummi thingthei hi dah ti lo cu dum chung ummi thingthei vialte hi a zei paoh a zei paoh kan ei khawh ko hna tiah a leh. Pathian nih khi thing khi khi thing khi cu a tlai nan ei lai lo a tong zong nan tawng lai lo nan tongh ahcun nan thi lai a kan ti tiah a ti ti kha nu bia le Pathian bia dannak kha nan va teh ko la dah ka ti. Pathian bia nih cun nan ei ahcun nan ei ni ah nan thi bak la nan thi hrim la ti bak kha si ko. Nu nih a van ti ve mi cu Pathian bia kha van chim ko nain a donghnak ah a van pehtonh mi cu a tongh zong nan tawng la lo an kan ti tiah nu nih Pathian bia kha a perh kan ti la cu te a chap kan ti la cu. Mah kha bak khan sual timi hi minung ah a luh dah an ti lai sem dan cu si. Zeicah Pathian bia nih na ei ahcun na thi bak la ti tiang lawng a si. A tongh zong na tawng la lo ti kha Pathian bia si ti lo. Cucaah cun Pathian bia kha a chap ve ruangah Pathian nih a sining in Pathian bia nih a kal ve lo caah Pathian nih a bia nih a ṭem ve ti si. Nan ei ahcun nan thi bak ko la ti kha a bia si a let kho ve ti lo. Sihmanhsehlaw cu a bia cu Pathian nih nu nih a van perh chin chap tikah a van chap tikah khan makha thok bak khan sual timi te kha minung ah ai thoknak si ti kha langhter ka duh. A tangah Pathian bia al ngamnak khati nu nih a van ti bak khan cun Lucifer nih van ṭhat a van ti ciammam le a tang khi Lucifer Satan pa bia si rul nih cun a ti cang khi cucu a hmaan lo nan thi lai lo Pathian nih cu bantukin a ti cu kha thingthei nan ei ahcun nan ei cangka in amah bantukin hngalhnak nan ngei ve lai i a ṭha le ṭhalo kha nan hngal ve lai tiah hngalhnak ca si tiah a ti. Nu nih Pathian bia a van chap ruang te ah khan te Lucifer nih aw ka ta si ti kha ai fian cang ruangah kha nu nih sual van thok ve ruangah Lucifer Satan pa nih khan Pathian bia kha Pathian bia kha al ngam ve cang al ngam ve cang. Cucu a si lo cucu a si lo hi nan ei ahcun Pathian nih an lungfim lai nan lungfim lai i hngalhnak nan ngei lai i amah bantuk nan um lai ti kha a phan caah a si tiah a ping bak in Pathian bia kha kha khan a ping an van hrilhfiah ve cang. Mata khan a van tlai van tlai van tlai van tlai ciammam le a van donghnak ahcun nu nih a van ruah ṭhan ve mi cu van ei zok i Pathian tluk i fim i Pathian bantuk i si khawhnak van neih kha a van ruah tuk ve cang. Cu tikah rianrang tein thei kha a law i ei ti kan hmuh. Cu eimi cu a pasal pa kha a pek ve i ei ve tlawmpal ei ve ti kha Baibal nih kan hmuh. Cucu an van ei ri bak khan an van ei ri bak khan Pathian nih na ei ahcun na thi lai na thi hrimhrim lai a ti komi kha a bia le ve ti lo tikah kha ni bak khan minung le Pathian kha kan i ṭhen ti kha hngalh lengmang mi kha maw nolh ṭhan ka van duh. Cucaah cun zeicah thla misual kan si khoikan dah misual kan sinak si kan ti si ahcun Evi le Adam in Evi le Adam in ti ko usih. Evi Adam in an rak tuahsermi thil khan nangmah keimah cu kan tuah na lo tein chankua chanrami kan si ko nain kha hna pahnih ei hlah u a timi hna kha an einak kha Pathian nih a hmuh peng tikah Pathian thinlung ah kha hna pahnih ruangah nihin ni tiang nangmah keimah he Pathian nih misual hmuh in a kan hmuh ve nak ka si ti kha hika zawn ah chim ka duhmi cu si. Macu thok bakin macu ni bakin Pathian le minung kha ei hlah u, nan ei cu nan thi bak lai a ti ko mi kan van tuah bak khan Pathian he kan i ṭhen ti kha hika zawn chim ka duhmi cu si. Pathian he kan i ṭhen, thih kan timi hi Pathian he ṭhen kha si ti kha hika zawn zongah langhter ṭhan ka duh. Kha to fiang avei kan chim ko la mu. Pathian bia chap hi Pathian he kan i ṭhennak a si. Pathian bia chungah Evi le Adam an um ti lo. Satan nih Pathian bia chungin a chuah cang hna. Ramrian lonh. Khoika dah na um? Khoika dah na um tiah Pathian nih Adam a ti. Kha hika zawn te tlawmpal fianter ta ka duh. An ei bak khan ti kha mu. An ei bak khan an pahnih in Eden dum chungah Eden dum chungah a kil pakhat ah an kal ti si kha. An lung a fim i taklawng an um kha na hngal i ti kha mu. Vei ah theipi hna te pawl kha an tuah ti kha kan hmuh kha mu. Cu tikah cun Pathian kha rak ra ciammam i Eden dum chungah Pathian nih khoika dah na um tiah Adam kha a van hal. Hi a biapi tukmi cu si. Crusade ka tuah zongah ka chim pah ngaimi cu si. Pathian nih khoika dah na um timi hi sullam a nei. Eden dum ah an um cu a hmuh ko hna, an zaam hmuh ko hna, amah a sermi an si. Eden dum zong amah a sermi an si. A hmuh ko hna nain Adam khoika dah na um timi a sullam cu Adam ka thinlung an um ti lo hi aw ti khi a langhternak a rak si. Cucaah cun Pathian hi ei hlah u nan thi lai timi an van ei ri bak khan cun Pathian thinlung ah minung kan um ti lo ti kha hika zawn ah kan fiang fianternak kha si. Pathian thinlung chungah minung a simi paohpaoh kha kan um ti lonak kha langhternak si. Thih kan timi hi Pathian he ṭhen a si kan ti kha mu. Thihnak, taksa thihnak, cun thlarau thihnak, zungzal thihnak timi hi makha an ei hnu bak in Pathian he kan van ṭhen hnu bak khan taksa thihnak he thlarau thihnak he minung cungah Pathian nih khan a van tunter ti zong kha hika khin langhter ka duh ṭhan. Kha hihi keimah zong nan pemh cio dek maw? Hi Genesis a ngan 3:16 hi rel sawh lengmang in ka rak rel tawn nain te khi ka van hngalh fiannak khi kum nga ruk hei lo si ve rih lo. A sawh in rak ruah peng. Khati nawl kan buar tikah, nawl kan ngei lo tikah, Pathian kan ṭhen tikah, Pathian kha minung cungah a thinhun ve tikah Pathian nih Genesis a ngan 3:16 zawn te khi dantatnak bak a rak hmanmi rak si. Minung dantatnak a rak hmanmi kha a rak si. Cucu ka rak hngalhthiam ve lo. Zeitin si ti cun nu hmasa bik Evi Evi sinah a tlungmi Bible cang sa ko cu ka ṭialmi ka mu. Nung minung nu kha Bawipa nih dantat Pathian dantat. Cu hnu zongah cun pa kha dantat ve ṭhiamṭhiam. Dantat hna ti si cun nu hmasa bik Evi sinah a tlungmi ka hei ti le te. Cun minu cu a thawh i a ti. Fa na pawinak i harnak nih in mi kha ka karhter lai e a ti. Nihin ni ah hika hin kanmah ṭhirual nih cunglei cun cun nan fiang dih ko lai. Laitlang lei ah kan nu le pawl, keimah ka nu le pawl hi ti ko sih, khi hna ṭhirual nam pawi tikah zeitluk dah an tem an tuar. Sizung um hlan a si, sii um hlan a si, nau pawi ah nau cungah minung tampi nak thi hna. Khi khi mu khi pawl vialte kha nawl an ngeih lo ruangah ei hlah u tiah ei mi an ei ve ruangah khan Pathian nih dantatnak ah nu cungah rak tluntermi kha rak si a rak si. A sawh rak si lo. Cun pahnihnak ah fa na hrinnak i fahnak na inmi kha ka karhter lai, asinain na va cu na duh ṭhiamṭhiam lai ti i khika Baibal cang ummi te zong khi Pathian nih nu kha dantatnak ah hmanmi kha rak si. Amah cu na cung bawi a si lai. Nihin ni ah nu le pa kong kan ceih tikah Bible ning te cun hika zawn ah dantatnak a rak hman ve ruangah khan na pasal kha na cung bawi sala ti i a rak ummi te khi Pathian nih nu kha dantatnak ah rak hmanmi a si ti zong kha langhter ka duhmi cu si. Sual man dantatnak maw? Cu ve bantukin pa zong kha dantat ve ṭhiamṭhiam. Na nupi bia na ngaih i ei hlah kan timi thei kha na ei caah vawlei hi nangmah ruangah chiatserh na si lai, chiatserh na si lai ti si. Nihin ni ah vawlei cungah zawtnak fahnak vialte. Tlangrai, thihnak lohnak kan ti la cu, sunghnak zatlaknak kan ti la cu, a phunphun harnak vialte kan tem kan tuarnak umnak khi pa Adam dantatnak a telmi rak si. Chiatsernak vawlei kan ti la cu mu, khawng ton lonak, sunghnak zatlaknak, ṭahnak, puicimnak vialte, kan tonmi thil vialte, a cancer e ti bantuk, zawtnak chiaru vialte mu, lephiat te kan ti, tuai tu e kan ti, thikai e kan timi vialte hna khi hi Adam nih ei ve ruangah vawlei chiatsernak i kan inmi le kan tonmi rak si ti kha chim ka duh ṭhan mi cu si. Na ei khim rawl hmuhnak dingah na nun chung fak piin rian na ṭuan a hau. Minung cu kan thih ni tiang rian ṭuan bak kan hau. Nihin ni ah hin America kan phak tikah kan fale tampi nih Laitlang sining kan kha an thei tawn lo. Nanmah kam a theih cangmi kan si. Nihin ni ah kanmah hna ngakchiat tiang ah ti ko usih mu, Laitlang lei ah purphur um peng rih. Purphur um, khanglam um, rum chim loin zingzan ei ruangah kan rak buai peng hna. Harsa tak in kan um hna. Zeicahtiah tlang lo kan vat i lo kan duh a kangh lo cicet ahcun kan paam colh ko. Khua khat nu khua khat ah rawl nei deuh mi ah che tiah songkhoi seinam rak i phur i pur phur timi kha rak um peng. Cutluk cun kan har. Kan ṭuan ve ko zongah, kan thabat ve ko zongah harnak sanak tampi kan tong. Cucu pa Adam dantatnak ah Pathian nih a rak hmanmi chungah khua sami kan si ka langhternak kha si. Sabelin tam tuk ka palh te khi. Hlingbur le belh kha an kho tung lai i ramlak thing ti si ram kha na in hna lai ki ti bom ko seh. Rawl na hmuh khawhnak ding caah vawlei i na kir ṭhan hlan tiang rethei ngai in nan cawl a cang lai. Cucaah cun minung simi paoh cu vawlei kan kir hlan paoh pawcawmnak ca dingah rianṭuan kan hauhnak, retheih a hauhnak hi khi pa sinin kan hmuh vemi dantatnak nganpi a si ti kha hika zawn ah khin langhter ka duhmi te cu si. Pathian nih hi pawl khi tuah hlah u, ti hlah u an rak kan timi nawl ngeih lo man ah, nawl buar man ah, kan sual man ah, kan palh ruangah khi vialte khi temhinnak ni ni tiang ah kan tuarmi kha si ti kha langhter ṭhan ka duh. Khati i Pathian nih ei hlah u timi kan ei hnu hnu ah khan Pathian thinlung ah zeidah kan lawh? Kha lio nangmah keimah kan um rih na, kan um rih na lo tein Evi nih Adam nih mi pahnih sualnak ruangah nangmah le keimah tiang kha Pathian nih a kan hmuh ning ko khi a si. Salm 51 panga khin sual ciang hring ka si. Ka nu nih a ka pawi ah khan misual ka si cang ti khi si. David siangpahrang pa nih ka ṭialmi si le ti. David siangpahrang pa nih upat hnu ah a ṭialmi ca a si. Ka upat hnu ah mi nupi ka sualpi i ka sual ti khi si lo tein ka nupa chung i ka um lio te ah sual cia bak hrinmi ka si, ka nu nak in chung kum lio te ah khan misual ka si ti khi a langhter. Cucu hi nih a chim duhmi a langhter komi cu Evi Adam sual kan a hlawmnak kha fiang tein khi nih a langhtermi cu si. Nihin ni ah Evi Adam sualnak i hrawm ve hlah usih law nangmah keimah nih hin misual ti kan ti kho lem hnga lo. Pathian thinlung zong ah misual timi khi kan ta kho hnga lo. Asinain cu hna thisen ah kalmi ai hrawmmi kan si ve ruangah David siangpahrang pa zong nih khin kan nupa chung tein sual cin hrinmi ka si ta rak ti. Cucaah nangmah keimah ve zong nih hin nihin ni ah hin miding ka si kan ti kho kan ti kho lo. Miṭha ka si kan ti khawh lonak ve cu sual kan tuah lo zongah palhnak kan tuah lo zongah cu thi a lawnmi kan si ve ruangah nu nih pawi lio tein zu kan ding kho rih lo, sa kan ei kho rih lo, kan vua kho rih lo, biasual kan chim kho rih na lo tein misual kan si ve nak cu cu hna pahnih thi nai hrawm ve mi, cu hna pahnih thi na kal ve mi kan sinak kha hika zawn in fiang te kan a langhter mi cu si. Cucaah nangmah keimah nih miding kan si kan ti sual ahcun Pathian nih lih kan chimter sang hnga. Midik ka si kan ti ko si si ahcun mi hmaan ka si ko, kei cu sualnak tuah balmi ka si lo tiah kan ti sual si cun Pathian lih kan chimter ka lo hnga. Cucaah hika ah nihin ni ah zeitin sual kan hrawm khawh ning a si ti zong kha fianter ka duh ṭhanmi cu minung tampi nih Evi Adam sual kan hrawm tiah kan ti ko nain a zei satlak kan hrawm timi zong kha kan fiang lo. Minung cu thisen in nu le pa ihṭinak in thisen in a kalmi kan si. Vanmi tu hi thisen nei loin Pathian nih a bia in sermi an si. Kannih cu tlak a lak i vawlei in thawchuah in sermi kan si. Cu ser hnu ah thisen in nu le pa ihṭinak in minung simi paohpaoh kha a lawnmi kan si ve ruangah Evi Adam nih nu le pa sinak an tuah i Kain Abel hrin hna i kha tefa in ṭhitumnak kan ti la cu ihṭinak in thisen in hrinmi kan si ruangah khan Evi Adam sual kan hrawm khawhnak zong a si ti zong kha kan fian deuh lo sual ah mu nolh chih ka duh. Sual kan timi hi thi na kal ti zongah ti khawh khi si. Le cucaah cun tun ka chim bantuk te khan na hrin ṭhan hnu zongah na pian thar hnu zongah Jesuh Khrih kham dul voi si tiah kan ti ko hnu zongah sual thinlung kan neih pengnak te khi thisen ah ai hrawmmi kan sinak kha kha te nih kha a langhtermi cu si. Innia minung tampi cu ka ding ka fel, zu ka ding lo, sa ka ei lo, kuak ka zu lo, nupa sualnak ka tuah lo, nu le pa nawl ka ngai ko, kai pum ko, kai khawm ko tiah te ka ding ko tiah khuaruatmi minung tampi kan um kho men. Sihmanhsehlaw khat in um ko zongah minung ah dingfel ko men law Pathian thinlung ah kan dinfel khawh ti lonak cu khan ha pahnih sinak kha a hmuh peng ve ruangah khan ha pahnih ruang khan misual peng Pathian thinlung kan sinak te kha si ti kha ka zawn ah hin fianter ṭhan ka van duh tam cu si. Evi le Adam in sual ai thok cang caah ti ko khi kannih cu thisen in an tefa kan si cang. Duh zong duh lo zong ah sinak in a rami a si caah misual kan si ka ti. Kha Pathian nih hin te sual hi a ngaithiam kho lo ti zong ka ti, a ngaithiam duh lo ti zong in ti khawh a si. Kho lo khi ca pin deuh la le mu, kho lo kha pin deuh la le a ngaithiam duh lo. Sual timi hi tuzan le caan ah ka dir hnawh chanmi sual timi sualnak si rih lo in mu sual timi a hrampi a ci simi hi a ngaithiam duh lo Pathian nih a ngaithiam duh lo. Te sualnak tu a ngaihthiam khawh tuk i chir ahcun mu a theitlai a ngaihthiam khawh a ngaihthiam duh. Asinain sual timi thisen in a rak ra cangmi kha Pathian nih hin a ngaithiam lo. Cucaah cun minung hi kan van thi kan thaw dong bak i kan cah bak lawng khin sual he kan ṭhen kho tinak khi si. Cucaah cun khuaruahhar ding si lo. Na hrin ṭhan hnu zongah, na pianthar hnu zongah, ni 40 rawl na ko zongah, ni 30 rawl na ko zongah sual timi kha zeite hmanh a lo la lo. Na hman tu le hman lo tu kha dannak sa ko la. A sualnak a ci te kha cu thi na rami si ko ruang kha Pathian nih hloh ding a rel lo. Hloh ding a rel lo. A ṭhingtu nih a kan ṭhing piak kan ti ko la cu. Le hrin ṭhan hnu ah cu dannak cu nan hei hngalh dih ko le kan hrin ṭhan hnu tu ah cun zeimaw zeimaw ti sual ah kan van tuah san sual ah a ci ummi nih kha a hong pawh ṭhan sual tu ah Pathian hmai tu aw Bawipa ka ngaithiam tiah sual ngaihthiam kan hal ṭhan tikah kan ngaihthiam peng ve. Cun biakṭheng kan kal ve tikah kan hakkauhnak sualnak te hna biakṭheng kan ap peng ṭhan tikah pakhat hnu pakhat te kan phiah piak i tete kha sual kha a ṭhing kan ti la cu. Sihmanhsehlaw a ci kan timi sual tak timi kha cu kan thih ni te lawng lawng ah hin a lomi cu si. Bawipa nih a hlo siang lo ti kha langhter ka duh. Hi kong ah hin minung tampi nih Laitlang zongah kan palh tuk tawnmi cu ziah hme ka rin ṭhan ko ṭung, ziah hme thla ka cam peng ve ko ṭung, kai pumh ve ko, kai pumh ve ko ṭung, khamh ka si ko ṭung, Thiang Thlarau ka co ko ṭung, ziah hme lih khi ka van chim ṭhan ve ne, ziah hme ka fa ka bamh ṭhan ne, a ziah hme mi kong ka ceih ṭhan ne tiah kan buai tuk tawn. Khi nih kan nunnak ka hlannak khi tam tuk a khar tawn. Cucaah cun na ruah thiamnak ca dingah na nun chung paoh cu sual ti kha na sinah um i Pathian nih a hlo duh lo. Sualnak tu a hlo i sual timi tu kha Bawipa nih a hlo duh lo ti kha hika zawn hin langhter ṭhan ka duhmi cu si. Oh, tuan deuh ka chimmi ka si. David nih ka nupa chungin misual ka si, sual cianghring ka si timi te kha ka kha ṭial te ka van ṭial le mu. David nih khin upat hna hnu ah khin nupi sualpi hnu ah a ṭialmi si lo kai timi cu si. Kha misual kan si hmasa hnu ah sual kan tuah kha kha cu fiang tukmi si ko cu mu. Misual sual kan si hnu ah sual kan neih hnu ah sualnak ka tuahmi cu kan si ko. Kha hika zawn te hin kan van donghter la he dang pawl kan chim la lo, dang kan nolh ṭhan te lai. Cuti a si ruangah te Evi Adam nih ei hlah u timi an ei hnu hnu ahcun vai ah minung cung i Pathian nih kan hmuh ning te minung cungah Pathian nih kan hmuh ning Pathian nih nangmah keimah cungah a thinlung a chiah ning le a mit a chiah ning khi khi nih khin a phi van chuahmi te cu si a dingmi hohmanh nan um lo tiah Pathian nih biakinn khiah piak. Pathian nih a thinlung chungah minung vialte hi a dingmi hohmanh an um bak lo timi cu kan si. Cucaah cun kei cu ka palh lo, ka sual lo, ka ding ko tiah ti khawhnak lam kan nei lo. Amah Pathian pi nih cu hna pahnih sinak kha te cu hna pahnih sinak ai hrawmmi kan si ruangah a dingmi hohmanh nan um bak lo tiah kan cung bia khiah. Pahnihnak mi vialte hi an sual dih. Mi vialte kan tel dih nangmah keimah he. Muslim he, Boda Bata he, Laimi he, Kawlmi he, mi vialte ah hin nangmah le keimah ai telmi kan si. Sual kan luat kho lo ti kha chim ka duhmi cu si. Khi vei pawl khi Bible cang pawl khi kan rel ti lo vei kan rau la lo mu. Cucaah cun mi vialte chungah nangmah keimah ai telmi kan si tikah hin sualnak in na luat kho lo na luat kho lo ti kha hika fiang fian nak ka van tuahmi cu si. Nupa chung in inn le chuahka tein sual cia kan si. Cucu ka chim lengmang mi cu si. Nupa chung ah sualnak kan tuah kho maw? Tuah kho nai sai hlah. Mi kong kan ceih kho maw? Ceih kho hlah. Kan vua kho maw? Vua kho hlah. Sihmanhsehlaw Pathian nih sual kan tinak cu cu Evi Adam thi ai hrawmmi kan si ruangah khan sual kan tuah bak na loin cu hna pahnih sualnak a hmuh ruangah Cu hna pahnih thawngin nangmah keimah kha sual kan tuah lo lio te zongah kuak kan zuk rih lo ruang zongah siseh mi kan sualpi hna lo zongah siseh Pathian thinlung ah cun misual ṭhiamṭhiam kan co i a zeiti kan si paoh ah sual kan ṭhen kho lo ti kha langhter ka duhmi cu si. Sual chungin pawi i sual um ciami kan si. Sual hrimmi vialte nih ṭhatnak kan tuah kho lo. Cucaah cun nihin ni ah na nu bia na ngeimi na pa bia na ngeimi te ko seh thil ṭha kan tuah len ko zongah a hrampi kha misual cia kan si ko ruangah khan thil ṭha kan tuahmi vialte kha Bawipa nih kan hmuhpiak lo. Bawipa nih pakhat hmanh khua kan bawmhmi hna zong te ko seh te mi kan bawmhmi zong te ko seh ngaktak kan cawmnak zong hei te ko seh a phunphun thil kan tuahmi vialte thil ṭha vialte kha thil ṭha tu ah kan hmuhpiak lo. Cu sullam cu pahnih hna a hmuh peng ruangah khan cu pahnih hna ruangah cun nangmah keimah nih kan tuahmi thil vialte zong kha thil ṭha kan hmuhpiak kho lo ti kha hika zong chim ka duhmi cu si. Minung cu sual a tuah pengmi nan si an kan ti. Thil ṭha kan tuahmi kha a kan pomhlawm khawh lo caah te thil ṭha kan tuahmi he thil chia kan tuahmi he khan thil chia chuah peng Pathian nih khan cu sullam cu pahnih hna ruang lengmang kan si. Thih voi hnihnak a donghnak biakinn khiahmi cu thih voi hnihnak ing ding hell ah tla ding a kan ti. Pathian nih a donghnak ah biakinn khiahmi cu amah mui lo in ser komi thlarau nei in ser komi a kan dawt tukmi amah he hmunkhat te ah khuasa ṭi dingin Eden dum in timhtuah komi kha ei hlah u timi kan ei hnu hnu ah kan ei ve ruangah amah he kan i ṭhen i a donghnak biakhiahmi cu hell ta ding nan si tiah Pathian nih bia kan khiahmi cu si. Cucaah tuzan a rami zeiti kan va ṭhat len zongah zeiti kan va tuah len zongah zeiti kan va cawl len zongah thil ṭha kan va tuah len ko zongah ti hlah u timi ser hmasami Evi Adam nih nawl an rak buar ruangah nawl an ngeih lo ruangah cu sualnak te kha ai hrawmmi kan si ve ruangah Bawipa nih an kan cohlang lo. Kan thil ṭha tuahmi vialte zong ai chinchiah lo, zeihmanh a rel lo. Mi kan bawmhnak hna, thawhlawm kan thawhmi, khua tlang pengtlang kan bawmhmi hna zong khi Bawipa nih ai chinchiah lo. Cucu pahnih hna sualnak ruangah cu sualnak ai hrawmmi kan si ruangah sual ah Bawipa nih a kan hmuh peng ko ti kha tuzan caan ah tawi tein kan chim khawhmi si ko selaw Bawipa nih nan zate fiannak an pe ko hna seh.